rame banget nih. Ada berapa puluh nih ratusan? Berapa puluh ratusan? Berapa puluh emblem stiker dari komunitas motor. Gue belum sapa nih. Halo guys, selamat malam. Selamat malam. Kita lagi di Pandawa dan kita mau oprek motor ADV gue lagi nih. Nah, ini banyak di belakang gue nih ada beberapa part-part racun matic nih. Ada lampu-lampu running, lampu yang lari dari kenyataan. ada klakson, ada berbagai macam racun di sini. Oke, gue mau pasang klakson untuk ADV gue. Yuk kita tonton dari pertama kali. Untuk buka klakson ini kita buka windshield dulu ya. Kenapa buka windshield, Neng? Buka body gitu. Buka body ya. Body. Nanti posisinya sebelah mana, Neng? Posisi klakson kanan kiri. Kita masang di bawah kan apa di atas? Di bawah itu ya. Oh, Sebelah kanan satu, sebelah kiri satu. sebelah kanan satu, sebelah kiri satu. Berarti buka kanan kiri dong. Ya, pokoknya kanan kiri. Oke. Pensil udah terbuka. Windshield kita buka dulu ya. Nah, buat teman-teman yang mau lihat ini masang plat nomornya ada di belakang sini. Gimana caranya? Caranya gampang banget nih, tinggal taruh aja double tip di bawah. Gelap ya, nggak kelihatan ya. Nah, sini nih. Di sini ada double tip. Jadi pasin dulu. Pasin nih, biar dia nggak terlalu atas. Nah, plat nomornya begini. Tinggal pasang double tip di belakangnya, tempel, tekuk dikit, dah jadi. Setelah buka windshield, kita buka body. Ada dua baut L. Ini L berapa, Nang? L5. L5 ya. Buka kanan kiri ya. Nah, awalnya kita buka body ADV sebelah depan dulu nih. Bagian dasinya ya. Nah, ini ada apa? Ini apa nih, Nang? Garpu, lo pakai garpu nih? Centong. Centong body. Centong body. Ini ada alat khusus. Nah, alat khusus nih. Made in China. Ini buat buka ya, biar bodinya nggak rusak. Jadi kayak model plastik gitu, buat nyongkel. Biar safety, yang tangannya juga nggak sakit dan bukanya juga gampang. Oke, cover udah kebuka. Nah, ini guys, pertama kita buka ini dulu nih ya. Sebelum masang klakson kita buka cover atasnya dulu. Langkah pertama. Setelah buka cover depan, kita buka bodi yang bagian depan nih ada baut, ada skrup. Ada 1, 2, mana lagi, Nang? Tumpah dong kalau dibalik. Ada baut. Sini. Di bawah ini. Di bawah sini ada 2. Coba. Nih. Wah, iya itu. Berarti habis buka kanan kiri ini buka bawah nih. Ke bawah. Ada 2 baut ya? Ya. Skrup. Kalau bagian kiri ada 1 lagi di sini. Nah, lo ada 1 lagi di dalam. Di laci kiri. Kelihatan nggak tuh? Di laci kiri ada skrup juga. Kalau bagian kanan nggak ada ya. Oke deh. Next, setelah buka 1, 2, 3, 4, 5 baut yang ada di belakang bagian sini, terus kita buka baut yang di bawah ini nih. Jadi daktelnya kita coba dulu. Duck fendernya kita coba dulu ya. Nah, setelah kita pasang duck fendernya nih depan, kita taruh di belakang tadi. Terus kita buka klip yang ada di bagian bawah headlamp. Bodi bagian bawah nih. Ada berapa klip nih? Ada 2 klip. 2 klip sebelah kiri ya? Ya. Kiri motor. Oh ya, buat teman-teman yang mau nanya nih tadi untuk duck fender sama windshieldnya beli di mana? Teman-teman bisa beli di AF Motorshop. Untuk kontak personnya ada di bawah ya, ada di deskripsi. Oke, lanjut. Setelah 2 klip di bawah dicopot, kita copot cover bagian atas ini nih. Pakai apa namanya nih? Garpu. Nah, garpu plastik. Oke, tadi udah dicongkel nih satu persatu dari depan sampai ke belakang. Rada-rada susah emang. Baru kelar tuh, baru kena tuh. Ini dia. Cas, itu ada kabel. Ada kabel sen.
Bosnya itu ada dua ya, hijau sama oranye ya. Ya, bro, ngeri nih. Sebelahnya dibongkar. Wah, kosong ternyata, bro. Nah, ini bagian dalamnya nih. Ternyata kosong ya sebelah kiri nih. Nah, ini kan klaksonnya ada di sini nih. Ini dia, klakson standarnya ada di sebelah kiri. Kelihatan nggak, guys? Ini ya, nanti gue terangin deh. Nah, ini kita copot. Untuk klaksonnya kita ganti yang lebih mantap, lebih jos. Nah, ini ada klakson merek dari Hella, Classic Hornet. Ini yang Hella yang disc. Itu ada. Kita buka dulu, coba lihat. Ini jadi pair ya, isinya sepasang. Nah, ini dia. Ini bunyinya gimana bunyinya, Nang? Coba tes, Nang. Sama satu lagi ada yang Super Tune. Nah, ini yang merah nih. Ini Hella merah nih. Jos ini. Ini orang juga diklaksonin bisa nenek-nenek nih. Lompat. Kalau lagi hamil bisa berojol kali ya. Kita tes dulu. Ini yang hitam, yang kecil nih. Ya, Allahu Akbar. Kaget gua. Buset, kenceng bener nih ya. Ini yang kecil ya, Hella disc yang kecil. Kalau yang ini coba. Ini ngetesnya. Nah, itu lihat tuh. Cuma dipegangin doang nih. Colok-colok pegangin. Ini udah kebal nih anti strum. Bisa nggak kesetrum itu? Oh, lebar. Kalau di ADP yang ini muat nggak? Coba dulu ya. Biasanya kan pakai yang ini nih, yang keong atau enggak yang model Hella yang ini nih. Kalau yang keong lo ada, Nang? Keong ada. Apa mau tes juga semuanya? Denso ya, Denso keong ya. No kali no. Nah, bukan itu ya. Kalau kencangnya kencang ini tadi nih, ya, pedes ya. Berarti cabainya 2 nih. Nah, ini kalau yang keong, biasa kan di teman-teman baker sebenarnya suka pakai yang keong nih. Cuman takutnya ada kekurangan juga kalau kena air gitu kan. Coba tes. Trompet nih. Menurut lo yang mana, Nang? Bagusan, Nang? Menurut lo? Keong ya, banyak kan ya? Tapi gue gak suka keong nih. Antara merah sama yang Hella ini nih. Yang ini aja dah. Merah. Ya, merah aja. Mantap nih. Ntar nih kalau malam-malam suka terbang nih. Nah, mumpung di sini sekalian masang klakson, kita pasang lampu tembak. Nah, lampu tembaknya ini ada yang tahu nggak modelnya kayak apa nih? Kayak HR ya, Hack Runway. Ada 4 Gold Runway, sorry, GR Gold Runway. Ini berapa watt nih, Nang? 40 watt ya? Kalau 2 berarti 80 watt nih ya kita pakai. Oke deh. Nah, itu ada apa? Lensanya ya? Ini meka kuningnya. Kalau mau. Nah, ini ada meka kuningnya nih, lensa. Meka kuning. Udah, kita pakein aja. Pakai klakson yang warna merah dan lampu tembaknya Gold Runway. Ya kan? GR. Oke, guys, lanjut. Ini dia untuk klaksonnya. Untuk klaksonnya itu menggunakan Denso yang Super Tune. Di sini 30, kelihatan nggak? Wah, nggak kelihatan spesifikasinya. Kita bacain deh, 30 sampai 500, 300 sampai 500 Hz, 12 volt, 123 mm dan ECR 28. Ya, ini produk Hella yang disc yang merah ya. Terus ini ada HR Hack Runway. Hack Runway lagi, Gold Runway, GR Gold Runway. Dan spesifikasinya coba kita lihat yuk. Ini GR yang KW 9 sampai 60 volt. 360 derajat. Ini GR KW, tapi kita coba dulu ya. Karena kalau beli GR yang asli harganya sekitar 2,5 juta. Dan ini nggak sampai. Oke, lanjut kita buka yang sebelah kanan dari bodi ADV ini, bagian depan headlamp. Ada beberapa baut yang perlu kita buka. Sebelah mana aja, Gus? Sama ya, bagian depan sini, bagian atas. Bagian depan sini ada 2 ya.
bawah 2. Bawah ada 2. Cuman klipan doang. Klip ya, klip aja. Ini 1. Ini 1 ya. Sama di dalam ya, sama yang tadi. Berarti sama kayak sebelah kirinya, tinggal kita congkel pakai garpu ya tadi. Cuh. Oke, mantap ya. Nah, ini dia ADV-nya udah dipretelin. Bagian depan udah pretelin. Untuk dudukan klaksonnya nanti ada sebelah kiri dan sebelah kanan. Sebelah mana? Kanan dari sini ngambil. Ambil dari situ ya? Iya. Muat nggak ya? Pakai bracket ya? Iya, ntar dicoba-coba dulu. Oke deh. Ini motor gua kotor banget deh. Debu. Buka bodi samping juga ya? Oke, untuk buka cover tangki untuk masang klakson di sebelah kanan, kita harus buka dulu cover tangki sebelah kanan. Jadi kanan aja yang dibuka nih. Nah, di sini ada stiker gue yang nempel di baut. Jadi kita cutter dulu. Dan ada klip di bagian dalam sini. Tinggal dicolok dan oke, cabut. Di sini ada baut 1 tadi udah dicopot. Lanjut ke sini ada 2 baut. Bagian sini dan bagian sini. Agak ngumpet sih kalau yang. Bautnya ngumpet ya kalau udah gitu, Bang. Mungkin dia malu. Jadi pada ngumpet bautnya. Nah, tinggal dicongkel nih pakai garpu tala. Oke, kita masih congkel-congkel dan ayo tarik lagi dikit lagi. Sreset. Nah, wow, kotor kali. Oke, lanjut guys. Setelah pasang klakson tadi sebelah kiri, oh ya kita kini dulu deh, kabel dulu nih. Nah, kabel ini kita ngambil dari positif, terus kita kasih sikring. Sikringnya berapa ampere? 15 ampere ya. Sikring 15 ampere dengan kabel 3 mili yang NYAF yang 300 sampai 500 volt. Sekitar 3 mili serabut. Nah, ini ke relay. Nah, ini ke relay ya. Relay yang 30. Ini kan ada 4 kaki. Yang 87A. Nah, ini relaynya yang 40 ampere charge 7. Di sini ada 4 kaki yang bagian kaki 30 ke kaki ya. Iya. Terus yang ini 85, 86. Dari soket asli masuk ke 85, 86. Ya. Terus yang ini 87 output klakson. 87 kita masuk ke output klakson yang sebelah kanan. Ya. Nah, Kiri bebas. kanan kiri bebas ya. Ya. Dan di sini dudukannya kita pakai bracket yang bolong-bolong 2 lembar ya. 2 lembar sambungin ke baut ecu. Ke baut ecu mungkin karena ini klaksonnya gede banget, jadi rada mepet ya. Kita masukin ke baut sebelah sini nih, kelihatan nggak? Nah, gini nih, kasih bracket terus ke klakson sebelah kanan. Nah, ini yang outputnya ya. Nah, satu lagi outputnya ke ground, ke massa, ke body ya. Yang sebelah kiri ini kan ada 2 kaki juga. Yang massanya masukin ke baut. Yang satu lagi masukin ke relay. Ya. Berarti kiri kanan nih, kiri kanan tadi semua dua-duanya ke relay. Yang satu lagi kakinya min masukin ke massa ya. Oke gitu guys. Nah ini nggak usah pakai bracket nih, ini langsung dari klaksonnya ke dudukan klakson yang asli. Coba kita dengerin suaranya. Nah ini kita starter pakai brake lock. Tuh. Oh, kaget gua.